Сугда. И молодец. На этих кадрах Уяраш Монгуш финиширует первым в марафонском забеге на 42 километра на Наадаме 2024 года. Уяраш едва стоит на ногах, и в конце забега его отвозят к реке, чтобы привести в чувство. За спиной длинный марафон в адскую жару, который он успешно преодолел и завоевал награду — звание чемпиона Наадама. Вся жизнь Уяраша связана со спортом. В свои 29 лет он кандидат в мастера спорта по кикбоксингу. Лёгкой атлетикой профессионально начал заниматься лишь год назад. 2023 чыл. 23 чылдың ам ол часкаар. Ам деңнел четки таварыштыр көөрүмге, хан маргылдаа боор деп чарлап каан боорга, черле ам бо хевирлиг, маа ам черле моон эгелеп киржир болган-дыр дээш. Ынчан ам бир дугаар киришкен болуп тур. Ийе, хан ам бир дугаар маңнааш, ам беш дугаар болгаш, ынчан ам черле ам аразында ам черле ам шаңнал кирер болза эки-дир дээш, ындыг күштүг күзелдиг. На втором забеге Уяраш Монгуш стал серебряным призёром. Затем вновь каждодневные тренировки, забеги, занятия в тренажёрном зале. И всё для достижения главной цели — победы в марафоне «Наадам». Бодум база ындыг, хан ам колдуу ийи дугаар, үш дугаар номерге чоруп турган мен, Наадымга дээр, чүге дээрге хан ам ындыг хевирлиг, бодумга ындыг тактика салгаштым. Черле ам бо Наадымга дээр черле ам ындыг ийи дугаар, үш дугаар номерге колдуу ынчалдыр чоруп турар мен. Оон хан ам Наадымда ойнап халып кээш, хан ам черле 100 хуу алыр боор мен дээштиң. Чүге дээрге хан ам арзылаңнарны арга-биле деп ындыг чугаа база анаа эвес деп бодаар мен. Ынчангаш чүге дээрге мээң ам удурланыкчыларым шупту ам дег шыырак эрлер. Шупту ам Наадым тудумнарны бир-ийи катап, ооң мурнунда черле ам, ооң мурнунда чылдарда черле эртип чораан. Анаа ындыг бөдүүн кижи чок аан. Шупту ындыг шыырак эрлер. Ынчангаш хан бодумга ынчалдыр салып алгаш турган ындыг аргам дийин аа. 42 километра — экстремальная дистанция, которую преодолевает далеко не каждый. Как говорит сам Уяраш, победа в таком марафоне — это большой труд, а самое главное — верить в себя. Бажында Монгуш Уяраш Шак-Довурак халыылыр. Ийи-үш дугаар черлерни ханан элээн каапкан чоруур эжи. Ам соонга халып чорааш көөрүмге, шуут шыңган шуут оорунчуп отуп берген кижиң. За победу в Наадаме Уяраш Монгуш был вручён денежный сертификат на 150 тысяч рублей. Хотя до недавних пор главным призом марафона был автомобиль. К сожалению, лёгкая атлетика, к которой относятся забеги, не особо развита в Туве. И только такие энтузиасты, как Уяраш, стараются возродить данный вид спорта. Шаа ол ирги деп бодаар мен, чүге дээрге ам чон чылдан чылче сайзырап орар деп ынчаар-ла бодаар мен. Ам дөмей-ле ам киржикчилер саны көвүдеп, ындыг чон база ынаар элээн сонуургалын күштелдирип чеде кээрге, ам келир үеде дөмей-ле сайзырай бээр деп ынчаар бодаар мен. Сайзыралынга хамаарыштыр ам-даа киржикчилер черле ынчалдыр сула салдынмас болза эки деп бодаар мен. Ам шаңналдар ындыг багай-дыр дээштиң ынчалдыр кааптар болза, оон дөмей-ле ам, дөмей-ле ынчалдыр чедир сайзыравайн баар. Ам сайзыразын деп бодаар болза, ам харын-даа ынчалдыр ону кагбайн, харын-даа ынчалдыр ооң-биле ажылдарны күштүг чорудар болза эки деп бодаар. Сложно заниматься бегом зимой, тренироваться спортсменам негде. В Туве нет специальных легкоатлетических комплексов для бега, но для Уяраша нет преград. Он бегает даже в 40-градусные морозы. 2023 чылдың, бо чылдың ам сөөлгү ам 20 болган эди. Кроме республиканских соревнований, Уяраш планирует участвовать и во всероссийских марафонах. Он надеется, что своим примером вдохновит юных и взрослых жителей Тувы на занятия бегом и что у тувинской лёгкой атлетики всё-таки есть будущее. Долаана Тумат, Эртине Онтар, Күлтегин Ашына, 108 канал.